Jopay, Jopay, kamusta ka na? Feel ko. Tagal kasi natin matutulog. Palagi. Like, umagahan na tayo. Like, every 3 a.m. na tayo natutulog. Tangingit. Sabog na sabog. Hi, Bob. Ria, hello. Shall we? Exit, hello. Yummy. Highs. Anong highs? Hi, Mochi. Tangingit na acid na to. Oh. Toxic girl. Yummy hotdog, my tummy. Serious. Every night in my dreams. Hello, Langga. Hello. Thank you so much, dear. Thank you. I see you. I feel it. Hi, Poggy. Poggy. Hello, shall we guys, sa mga ka-fam ko dyan. Shall we? Ano daw? Hindi ko maintindihan mga pinagko-comment niyo, ba? Hi, Wang. Hindi na ako comfortable sa pinagkagawa ko, ba? Ayun na. Zillionaire, hello. Sunny. Tarpe, hello. Hi, guys. Kilo. Hi. Kala ko wala akong kakilala na mag-ano dito. Dumaan. Like, ganun. Hi, Jetpong. Leon Sina, hello. Hi. What's your name, dear? I can't understand your name. It's giving Korean. Andy, hello. Can we follow each other? Yeah, sure. Resting, thank you for tapping, Resting. Zeus, hello. Hi! Ano ba yan, Moon? Na ako, IT Park. Thanks, sweetie. You're welcome. Naka-IT Park. Hindi ako kay Labot. Busy mang kay po. Charis. Nagkasama ka at IT Park, be. Hi, Jerome. Stranger, hello. Hello! Ano ba yun? Hi, Kim! JV, hello! Hi, guys! Kung ako sana yung minahal, hindi ka na muli mag-iisa. Kung ako sana, hindi ka na muli. Hi, Jacqueline! Lolo hapaw. Stalker, hello. Stalker sa gabi. Sa gabi. Hi, kids. Hello, Korepot. Hi, kids. Hi, Gopa. Mga Bisaya mo? Bisaya kayo? Really? Hi, Queen Mom. Pag Bisaya kayo, mabuti.
Ako nauta na. Nauta na dito. Joker, hello. Hindi ko makikita yung mga comment guys. Like, sobrang ano talaga. Like, bigla. Hi, Chris. Kiss, thank you for tapping Kiss. Johnny P. Hi, boss ko. Lizan, hello. Lami kay Bisaya. Oo, uy. Hi, Zay. Ayun sa kay Way lami, no? Tanan lang gid lami. Pilian lang gid mo. Ah! Hi, Momoy. Hi, ma'am. Cute lagi ka. I know. Hi, Lauren. Diba rin pakis ko, bi. Gikis lang. Kiss katong kiss me nga gift. Ganahan ko ato. Hi, Code Zero. Janu, hello. Diba rin basta Bisaya. Hi, ano ba yan? Kissy Moreno. Oh, Moreno. Moreno. Naghahanap na ngayon ako ng husband. Husband kasi tatanda na ako. Tumatanda na ako. Husband na lang hinahanap ko. Yung ano, yung Moreno. Hello.